Txoj kev taij ua pej xeem ntawm cov Hmoob kheej xwm nyob Viaj Nam. Hmoob yog ib haiv neeg ntshaw ntawm 54 haiv neeg nyob teb chaws Viaj Nam, muaj li 1 lab tawm leej. Raws li kev txheeb npe thoob teb chaws xyoo 2019, lawv tej zej zog tsis nyob xyaw lwm haiv neeg. Tej thaj tsam uas muaj Hmoob nyob feem ntau muaj khw yuav, muas, sib pauv txhua yam, pauv kev xav thiab kev coj ntawm lub neej txhua hnub muaj kev lom zem sawv npho. Txoj xov zoo tuaj txog cov Hmoob nyob Viaj Nam. Xyoo 1987, Hmoob Viaj Nam tau hnov txoj xov zoo hais tawm hauv lub xov tooj cua FEBC ntawm lub nroog Manila teb chaws Philippines tuaj, yog ib lub suab ntawm kev hlub, kev tseeb, kev cia siab. Lawv qhib siab mloog txhua zaj lus qhia, suab nkauj thiab lawv ib leeg piav dhau ib leeg. Tej lus qhia hauv nphau Vajluskub tau hais ntsis txog lawv lub neej ntawm kev ua neej thiab sab ntsuj plig. Txoj xov zoo tau ntxeev lawv lub neej dua tshiab. Txog xyoo 1991, txoj xov zoo tau nthuav dav mus thoob plaws cov xeev uas muaj Hmoob nyob xws li Lais Cau, Xeem Las, Laus Kais, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên thiab Thanh Hóa. Tsoom fwv Viaj Nam txoj kev tsim txom cov Hmoob ntseeg txoj xov zoo. Tshawb nrhiav txoj kev ntseeg tshiab no tau ua rau cov Hmoob nyob Viaj Nam tsim dheev thiab koom siab sib koom taij kom muaj txoj kev ntseeg ywj pheej rau lawv tus kheej. Thaum ntawd los cov Hmoob uas ntseeg txoj xov zoo tau raug tsoom fwv Viaj Nam txwv tsis pub sib sau ua ke teev hawm Vajtswv. Tsoom fwv tau txhub mub tsim txom, qhuab yum ua neeb, teev xwv kab, fuab tsiaj txhu nplua nyiaj, qhuab yuam luaj kev, ncaws kev thiab tshav quas poj rau cov nom tswv uas tuav fwj chim. Muaj qee leej raug kaw tuag hauv tsev loj cuj, ib txhia tau tsiv mus nkaum rau hav zoov. Txog xyoo 1998, tsoom fwv Viaj Nam haj yam tsim txom hnyav ua rau ntau txhiab tsev neeg Hmoob uas ntseeg txoj xov zoo tau tsiv sab qaum teb mus rau sab qab teb hnub poob ntawm cov xeev xws li Dak Lak, Dak Nông, Gia Lai thiab Lâm Đồng. Ib txhia ntawm cov Hmoob no tau tsiv mus txog thaj tsam 179 thiab ua neeg nyob ntawd. Tab sis tsoom fwv uas nyob ntawd tsis lees yuav thiab tsis ua ntawv rau ua neeg Viaj Nam rau lawv. Lawv ua neeg poob teb chaws nyob ntawm lub teb chaws uas lawv yug los, xav tias lawv tshwm los zoo li tej tsiaj uas tsis muaj ntawv ua neeg. Tab sis sij hawm txog lawv txoj hmoo hloov zoo li yog ib yam txuj ci pheem fwj. Khuv leej txog cov Hmoob poob teb chaws no, lub koom haum cawm neeg hla hiav txwv BPSOS thiab lub koom haum tiv thaiv kev txhub mub tsim txom VNCAT tau txiav txim siab nqis tes thaum hlis rau xyoo 2017. Tom qab ze ob lub xyoo tshuaj ntsuam txog tes num kev nyob ruaj chaw rau cov pej xeem ntawm thaj tsam 179 tshwm sim thiab tau txais kev pab los ntawm lub koom haum ADF International. Dhau ntawd, tseem muaj ob tug neeg ua num sab kam teb chaws ntawm sab tham thuj Amelikas nyob Viaj Nam thiab ib txhia koom haum thoob ntiaj teb tau cog lus soj qab thiab txiav txim hais lus nyob nruab tsoom fwv thiab pej xeem. Ib pab neeg uas yog cov cag ntawm thaj tsam 179 raug tsim tsa los ua kev sib ntsuam rau nyob sab hauv thiab ua sab nraud tib si. Thaum hli yim xyoo 2019, vam kev ua zog dees thoob ntiaj teb, tsoom fwv seem Dam Nroos tau tuaj nrog cov pej xeem sib tham tim ntsej muag, sib koom nrhiav hau kev daws qhov num no. Thaum hli yim xyoo 2019 txog hli ob xyoo 2020, ib tug kws lij choj sau xya tsab ntawv uas sib txawv rau cov pej xeem thaj tsam 179, xa rau tsoom fwv txhua qeb tau nqis txog tej kev sib tham tim ntsej muag, hais ncaj nraim txoj kev daws tej teeb meem uas tseem tshuav nyob los ntawm kev sib hwm, sib saib taus txiaj ntsim ntawm ob tog uas yog nom tswv thiab pej xeem tej kev tawm paj txi txiv ob xyoo dhau los. Thaum hli 3 xyoo 2020, cov pej xeem thaj tsam 179 txais tau tsab cai 125 ntawm Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng thiab 147 ntawm Ủy ban nhân dân huyện Đam Rông txoj cai pub cov pej xeem nyob ruaj chaw rau qhov ntawd qhib thawj txoj kev txais pab neeg no zoo li neeg zej zog mus ntxiv ua ntaub ntawv ua neeg Việt Nam rau sawv daws. Tib lub hli peb no tsoom fwv thiab tub rog qhib kev kawm ntawv rau 54 tus neeg laus uas tsis paub ntawv, tsib tus me nyuam tau kawm cấp ba. Thaum hli 7 xyoo 2020, Quốc hội Việt Nam xa ib pab neeg ua num tuaj tsham cov pej xeem thaj tsam 179. Hnub tim 14 hli 12 xyoo 2020, yawg Trần Hữu Đồng tau sau ntawv teb lus txais tos cov pej xeem ntawm thaj tsam 179 nrog kev zoo siab. Christmas xyoo 2020, cov pej xeem ntawm thaj tsam 179 twb tau tsoom fwv txhawb kom ua koob tsheej nco txog Tswv Yexus yug. Ces yog ib tug sawv cev ua Vajtswv tej dej tes nuv, ces kuv pum tau tas lub koob tsheej xyoo 2020 no, nws tsawv li cov koob tsheej yav tas lug, mas vim rau qhov tau num tswv puab kuj tshawj seeb mob sab tug, tshwj xeeb yog chủ tịch xã hab bí thư xã nrog rau văn hóa xã puab kuj sawv cev nqa tej khoom plig zoo sab rau peb lub koob tsheej tuaj saib peb, tuaj tshawb dag tshawb zug. Dua li ntawd puab kuj tso cai rau peb qhib kev noj tej thaaj tej txiv maab txiv ntoo zoo sab rau tom lub tshaav pob rau puj nyuam. Mas qhov no yog qhov kawm kuv pum tau tas puab txuj kev mob sab peb tsawv li yav taag lug hab tsawv li cov koob tsheej txhua xyoo. Ces lub xyoo 2020 no kuv pum tsawv tsaav mas yog li ntawd. Hli 1 xyoo 2021, tsoom fwv thiab cov nom tswv saib xyuas hav zoov tau tso cai coj cov pej xeem kaw ntoo hauv hav zoov coj los tuam choj hla dej. Muaj qhov kev uas siv tes hla dej tau ntev txaus 22 lub xyoo sau mus. Hli 3 xyoo 2021, qee leej ua num ntawm cov sab tham thuj txawv teb chaws nyob Viaj Nam tau mus tsham cov pej xeem ntawm thaj tsam 179. Pom tau kev xaiv tsa nom tswv yog tes num tseem ceeb ntawm lub teb chaws. Hnub tim 4 hli 5 xyoo 2011, cov pej xeem ntawm thaj tsam 179 tau sau ntawv tsev kom tsoom fwv txhua qeb qhib kev rau lawv xaiv tsa đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân txhua qeb. Ob hnub tom qab, hnub tim 6 hli 5 xyoo 2029, thawj phwm tsav xeem Đam Rông thiab thawj phwm tsav nrog xav Liam Rông tau hu cov neeg sawv cev ntawm pab neeg no mus ntawm Ủy ban nhân dân xã sib tham tim ntsej muag. Hnub tim 13 hli 5 xyoo 2021, tus cev xwm xeem Đam Rông tau tuaj ntawm xav ua ntawv ce npe, ua ntawv ua neeg Viaj Nam rau txhua tus. Hnub tim 23 hli 5 xyoo 2021, tag nrho cov pej xeem thaj tsam 179 uas txaus xyoo xaiv tsa nom tswv tau xaiv tsa đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân txhua qeb. Hnub tim 13 hli 6 xyoo 2021, tus cev xwm xeem Đam Rông ua ntawv ua neeg Viaj Nam rau cov Hmoob ntawm thaj tsam 179 yog zaum kawg. Nov yog ib qhov kev qhib uas tseem ceeb kawg nkaus uas yog muab txoj kev uas tsis txais ib pab neeg Hmoob ntseeg txoj xov zoo coob coob ua pej xeem li tej neeg sawv daws ib txwm ua tau 23 lub xyoo xaus mus.